Un dann hett ma die Welt abgeschlossen, gell? Wir könnten allerdings noch. Ich weiß ja gar nicht, mag ich? Die große Sause. Oh Gott, ich probier's einmal. Wahrscheinlich haut's mich wieder 100 Mal obi. Oh Gott, die große Sause. Ja, das war schon mal nix. Das war der große Reinfall. Ja, Buam. Muss flott sei. Oh Gott. Das war schon mal nix. Dieses Hirn. Ja, ich schätz mal, du darfst nicht fliegen. Einfach springen und rennen. Und am besten keine Fehler machen. Ja gut. Eindeutig Springen vergessen. Ja, damit klappt das. Ja, wie gesagt, muss ich das ein paar Mal machen, gell? Irgendwann haut's schon hin. Ja, damit klappt das. Scheiße, wieder hängen geblieben. Aber hurtig. Scheiße. Ja gut. Das Schlechte ist, wenn du Tempo verlierst. Am besten nie Tempo verlieren. Scheiße. Pass auf, das allerletzte Mal. Das hab ich allerdings davor schon gesagt. Ja gut, pass auf. Dann gehen wir halt zur Lichtung der Träume. Die große Sause, ja, die große Schinger. Scheiße, wo bin ich jetzt? Ja gut. Ja, so, den zweiten Zahn, der Pappenheimer. Ja, pass auf, ich wollt eigentlich zum nächsten Level. Nein. Ja, wie geht denn zurück? Auf der B-Tasten. Und da gehen wir jetzt. Der Ozean der Opportunitäten. Der Hafen der Strafen. Oh. Ich glaab, die Strafe fallt hart aus. Ja, wo geht denn da zu? Wer? Über mir? Scheiße, wie komm ich da uff? Möcht net da. Ja, da rutsch ich rundum. Ich sollt aber, ja, die Dinger muss ich weghauen. Oh, aber so net. Da rund. Moment, komm schon. Bin ich der Schnellste. Net der Schnellste, aber der Schlimmste. Nein, mit den Hummert. Tut der Fledermaus so net aufs Hirn hauen. Mann, lernen sie's nie. Net das. Ja, gut. War ja im Grunde halb so tragisch, oder? Okay, Leut, die erste Kiste hammer. Und die zweite folgt zugleich, wenn ich's find. Scheiße. Wow, mein Leben. Ja, und hier da. Ja, mir kommt das so vor, als hätt ich die Hälfte vergessen. Da, schon wieder unten. Scheiße, wie komm ich da oben? Kann ma das erklären? Kann ich tauchen? Net, oder? Scheiße, da geht die Hälfte schon. Wart einmal. Scheiße, da brennt's ja. Ja, aber die da unten. Scheiß drauf. Man muss ja net alles haben, oder? Ja, Baby, hopp dich gleich. Hey, der Hund. Ja, was war denn das jetzt? Da sind wir hängen geblieben. Ja, schaut mal, da ist wieder Eile geboten, oder? Oh, ich leb noch. Allerdings ist mir eine Münze entgangen, gell? Nein, Scheiße. Mei Leben hab ich eh net gekriegt. Ja, schaut mal, der Level hat unsicher, ja? Kummt mir so vor. Nemm ma mit. Weil ma grad do sind. Ja, Lady, bleib mal do. Ja, so mal her, du Rindviech. Wird das. Und jetzt krieg ich die Kraft zum Tauchen. Ja, Buam, jetzt kann ich's. Zeigt er, kann ich tauchen. Geil. Du, schon die Hälfte verpasst hab. Moment, da unten. Darf ich die berühren? Moment, gibt da noch ein bisschen Nachschlag. Ja, da kummt mir vor wie Ariel, schön. Geil. Pass auf, jetzt hab ich 151. Wobei, ein bisschen geht noch was. Brauch ich noch ein bisschen was. Damit ich meine Punkte krieg. Und jetzt haben wir über 200. Ja, ich schätze mal, 300 werden's nimmer. Scheiße, die Münzen schön. Die sollt ich am besten mitnehmen. Aber so net. Was is dann da? Also, noch net. Ah, wer da hinten? Scheiße. Ja gut, war schon mal nix. Also, ich glaub, das is alles so vorn. Bescheuert. Ja, da haben sie ein bisschen gespart, ha? Im Speicherpunkt. Ja, wie nochmal hier die Ariel spielen. Sin mer widder bei 198. Ja, do wart ich jetzt. Die kemmen schun vorbei, gell? Wenn se wollen. Pass uff, wo waren die Strick? Robert. Münze Nummer 1. Ja, un die zwette is do unten. Scheiße, hinten bin ich. Muss ich allerdings grad rausgehn. Ja, gut. Schnell wie ein Hering. Oh, Vorsicht! Bloß net eispringe. Meint, den mag ich aa noch haben. Heit schenk ich nix her. 300 warten normalerweise drin, oder? Wenn ich Glück hab. Jawohl. Ja, jetzt hab ich zwar über 300, aber a Kiste hab ich verpasst. Ja gut, vier Stück. Aber ich tät mal sagen, es gibt eine Pause. Die haben wir uns verdient. 70 und eine neue Figur. Ja gut, wenn er meint. Und das nächste Mal geht dann weiter mit dem faulen Fisch. Bis dann und Servus.